Enkosi bhuti man masibulele ngelithuba silifumeneyo ngodibana nawe. Sure. Bhuti siyakubona man. I-progress ikhona kule nto yakho yenzayo. Yes. Ukusukela ngoku ithini iminqweno wakho ubheka phambili? Hey bhuti wam, ndiyabulela nam noniphe lithuba. Eyona nto ndiyinqwenelayo inyapha ebomini bam. Uba ndingafumana indlu noba ikarhulumente noba phi kuphithizela izidibane ikansila zidibane ngam. Ayikho into ebuhlungu waziwe ube ngusaziwayo ungabi nandawo yohlala. Okunye uthi xa ufile kudingeka indawo uba uzawungcwatyelwa phi, kuhanjwe ngunkqonkqozi kanti uDani uzawungcwatyelwa phi. Uyayiqonda? Yeyona nto aim yam engase ndithi noba ndiyofa ndife ndinesitshixo sakwam, ndinendawo yam yohlala, ndinendawo yam yolala. Ayikho enye into endiyirhalela ukodlula leyo. Ndiyayibona yona ifame, ndiyazibona ii-bookings ziyaza because ke le mali ngamaliqiliqo uyifumana ngelo xesha uyifumana ngelo xesha, ayomali that ongathi ungakha indlu ngayo. Uyayibo nje kukuthi ube mhle xa bekufota bangaboni intlupheko yakho. Uyayiva? So isifiso sami yindlu bhuti wami. Okay bhuti, enkosi man, ndikuvile mani mna uthethe kamnandi. Ndifuna ukubuza mani bhuti, ndinombuzo apha kuwe. Nkosi. Uyifumene ke ngoku le ndlu bhuti, nantsi le ndlu zidibene ii-councillors zihlangane. Yemntanam, njengoba zihlangene nje yemntanam, zakunika le yemntanam, kwangenelela umasipala. Yemntanam, wayifumana le ezinye zineenkayi, ezinye zineempandla iikansila, ezinye zineewivu zidibane ngam for indlu. Nombona mntanam, ngase ndithatha laa nto ndiyiqhawula laa nto elaa cango ndivula laa nto yaplastiki, ndinesitshixo sakwam. Ndilale ngo-7 ndiyovuka ngo-9 wasemini okanye ngo-10 ndisuze kwam. Hayi mfondini, hayi ndingambulela uThixo, ndingambulela mntanam, ndisuka kude ne. Intlupheko ndiyayazi. Uyabo, mna bendikwazi usophora ngeengwenya, yazazi ingwenye ezasehlathini, kanto zimuncu, nditye ezaa nto netolofiya. Uyitya itolofiya uqhingwe. Even ecaweni sekusithiwa makufastwe mntakwethu, ndiyayazi uba yinto yasecaweni leyo, funeka kufastiwe ecaweni. Ndivele ndithi Thixo uyakhumbula ndisophora ngengwenye, cela uhamba ngalaa ndlala. Ndiyabava umfundisi ethi makufastwe, but ndirhalela uhamba ngalaa fasting leya Thixo. Andinawuthi ngoku ukutya kukhona endlini ndiyofasta, hayi soze. Ndilambe angaka mfondini. Hayi ndingavuya mani mntakamam ukansila uba bangadibana ngam bandakhela indlu. Enkosi. Okay bhuti, masibulele. Umbuzo wokugqibela ke ngoku nawo. Ndifuna uqonda ke ngoku ii-booking zakho zithini, zihamba njani ukusukela ngoku ukubheka phambili? Yes, bayabhukha abantu kakhulu. Okunye okundenzela amasenti, aba bantu bathi mandibamakethele into zabo esho kwipage yam, ndiyabhaqa, ndilala ndityile. Ndibulele nabo bandingcwebisayo. Uyibo, yes, siyakubona. Siyabulela uba siyanxityiswa, mntasekhaya. Yes, so no, ii-bookings ziyaqhuba and zinintsi. Siyayibona inkqubela yona iyaza. Simincele uyotitshwana noba kuGqeberha Empire. Yes, simincele nje leyo.